Agdultuloy ti panagiwaras ken panagited ti Land Transportation Office Abra District dagiti backlog plates ken sukat dagiti old plates iti tawen 2017 agpababa. August 5 itatawen idirinugyan ti ahensya titignay da. Ti panakaited dagiti backlogs ken panakasukat dagiti old plates kadagiti motorsiklo ket panagtungpal iti naiyulog a baro alinteg. Di kami baro nga design iti plaka, it will comply to the law stating a specific format and size. Uray no adayo di luganen makita latta or maani naglata ti CCTV or mabalintay pala ang ma-determine di ka since di ba ti plate number ti vehicle iso ti identification na. Manipod 3,110 a plaka, 2,923 ti naiwarasen ken nabigbig ti LTO Abra District kas numero 1 iti rehiyon akadwan ti naiwarasen a plaka. Si kami ma'am ti dumanon, umuna na pang kami di bukayan, Manabo, Lagangilang, Tayom, Pidigan, kanito ibanggit. Covered mat kiti ma'am dagiti old plates and temporary plates. November 1, Todos Los Santos, ginundawayan pa iti ahensya ti kinaado ti tao ti Campus Santo. Inanusanda a pinara dagiti riders nga awanan plaka ken dagiti makita da a motorsiklo nga usar pay laeng ti old plates ket dagitoy tinaikan ken nasukatan. Nakalukatmet ti opisina ti LTO Abra kadagiti walk-in clients kas ken ni Lawrence. Numan pay madama ti trabaho na rinantana adi magas iti LTO tapno masukatan ti daan a plaka na. Nasyad mambamta iso ti protocol ti LTO tapno ang matiliw dagiti pada motorista. Kagiddan ti panakasukat ti baro dagiti daan na plaka, may kandapay ti certificate a nakailanad ti dati ken baro a plate number da. Usually mat ma'am ti may encounter me ibaga kano di mangsita nga umay ito LTO tapno alaan na di baro nga plakan. Which is very thankful naman kami sa aming mga counterpart po na police at saka mga HPG. Ti amin nga kakailian no adda motoryo nga ti model na 2017 and below mabalin kayo umay ti office nga sukatan iti baro nga plaka libre mat kit di awan ti bayad na. Tapno laeng maiwasan tayo ti masita ita kalsada. Iti Rehiyon Cordillera, manipod 65,000 backlog plates, 53,000 kadagitoyen, ti naiwaras. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.